ແພັກໜຶ່ງພໍຕົວະ. ໂອ້ຍ ຊື້ນີ້ ນັ່ງຖ່າຍພີ່ກໍໄດ້. ນັ່ງຖ່າຍພີ່ກໍໄດ້ເຈົ້າ ເພາະວ່າໄດ້ຖ່າຍວິດີໂອ ເຂົາຕ້ອງການພື້ນທີ່ກວ້າງໆ. ໂອ້ ໄປເອົາພຸ້ນອີກ ບໍ່. ອັນນີ້ເພິ່ນໄປຕໍ່ຍອດດິນຊາຍເນາະ ຊ່ອຍສ້າງວັດ ເພາະວ່າວັດເຮົາກໍບໍ່ທັນໄດ້ພັດທະນາ. ລູກຫຼານເຮົາເອງເນາະ ພໍ່ອາທິດ ແລ້ວກໍແມ່ແຕະເນາະ ລູກຫຼານມາຈາກແມ່ແຕະ ແມ່ແຕະ ແມ່ອອກແຕະ ລູກແມ່ອອກສິດນະ ຊື່ແຕະ ພໍ່ອອກສິດ ພໍ່ອອກອາທິດ ແລ້ວກໍແມ່ອອກແຕະ 2,000 ບາດ. ເຈົ້າຊິວ່າ 200 ຈັ່ງໃດ 2,000 ບາດ. ໄດ້ຕໍ່ຍອດ 2,000 ບາດ ຊື້ຊາຍຊ່ອຍວັດ ເພາະວ່າວັດເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈະເລີນ. ຍັງໃຜອີກ ລູກໆຫຼານໆເຮົາ ຍັງໃຜອີກ ລູກໆຫຼານໆເຮົາ. ມັນເປັນວັດບ້ານນອກ ຊິໄດ້ປະກອບສ່ວນເນາະ ນອກໆແດ່ກໍ ເພິ່ນສ້າງຫຍັງເຮົາກໍຄ່ອຍສ້າງນຳເພິ່ນໄປເທື່ອລະໜ້ອຍນະ. ຕໍ່ຍອດ ຫໍກອງເນາະ ສອງນັດ. Iti raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dānaṃ me parisuddhaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ, nibbānapaccayo hotu. Imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni paccayadānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgha. Tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu maṅgalāni. Pubbe kataggasampattihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke ก็อยู่แต่บ้านก็ช่วยเลี้ยงพวกเรา purare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, ສຳພາລະ. ເກີດມາ ມາ ເຂົາຈະຕຳມັນນະ ໂຍມ ບໍ່ຍອມຮັບ ເຕະສອງຕີນໄປຊະເນາະ ນີ້ ເອົາຈະບໍ່ດີເນາະ ນ່າ ເບິ່ງຕິ ຂັດຂາຂັດແຂນກັນວ່າ ຍ່າງກໍບໍ່ເປັນຍ່າງ ເອົາວ່າ ຫຼານກໍໄດ້ເວີຍ. ລູກໃຜເດ້ນີ້.